Social Justice and Empowerment के Union Minister of State Ramdas अठवाले के numit nini के सिक्किम खोंगचट RPI अठवाले के Sikkim State Unit Lingkhatkhre Union Minister of State Ramdas अठवाले RPI अठवाले के National Secretary Maheshwar Thongnawjam Party asige North East in charge Binod Nikhil Ji amade Party asige Tailuchingba Singh yauna chatkiba khongchat adu Sikkim Lainga ke Governor Chief Minister amade Lainga ki makok thongba official kayana taramna okhe khongchat aduda Union Minister of State Ramdas Athawale na mayai tangbal lauduna Sikkim ge Social Justice Department ke review meeting amasu pangthokhibaga loinana Sikkim da anuba airport sanabage wafamsu hawdoklamkhe khongchat aduge saruk ama oina Sikkim ge Rampur district da RPI Athawale Sikkim State Unit su hangdoklamkhe State Unit hangdokpagi thoram aduda Maheshwar Thongnawjam na hai Sikkim asi hanage regional party na chalaiba state ama oibana RPI Athawale ka khwaidagi chanaba state ama oiragani party ase Manipur state ki oina su regional party ama oina State Election Commission na sakhangduna leirabani maramaduna party ase state party ama oina chalaire asumna Sikkim dasu regional party ama oina leiraga hanagi leiriba regional party asida saugatuna punna chatminaraga awang nongpokta leiba state sing asi hena chaukhatpa state amamam oiraknaba kanna hotnasi haikhe tongda Sikkim na statehood fangkhibage chahi yankhai surakpage MG Mark ta pangthokhiba Kuru Cultural Festival dasu saruk yakhe